Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Keén asó? Adoror bái boin ókkol, beggún gom asó buli acá gorir, alhamdulillah. Añí gom así. Tilaziya 4.A. Yíanottú saiyum deri añára yá. E mazé hoódde two new words. Two new words. Duwá notun word. Duwá notun word óile inde asé añára yar age no hoóde ín loibo. Yar mazé two new words hoiyóre ainné. Duwá notun word. Iba noya, noya, noya word bóle añára ín yar age no faito óile no. Lend, L-E-N-D, lend, B-O-R-R-O-W, borrow riya. Lend mani udár don, borrow mani udár lon. Ken hoiyé de? Lend mani udár don, borrow mani udár lon. Tóile eçé hora. Shosho does not have a ruler. Shoshottú nái ekkán fitkain. Tóile yá Shoshoye Zozottú sual goríbo de yá. Shoshoye hoódde, "Will you lend me?" Tui añáre udár di faribi né? "Your ruler", tor fitkain man, "please", meherbani gorí. Te Zoze hoódde, "Yes, ói, here it is", dór lo yá. Shoshoye hoódde, "Thank you", cúkuriya. Zoze hoódde, "Not at all", beci no. Not at all mani beci no. Areggwá no hoiyé, ói, mani cúkuriya gorá no foribó bera. Cúkuriya no goris, en no hoi, cúkuriya gorá no foribó, en hoi diba, iba ar yá not at all. Not at all mani beggún no hoilé dóriya, mani cúkuriya no goris en hoilé de baáte surot. E hoódde another way, areggwá torika, of asking, sual gorar, for things, sis ókkololla. Tóile sis bis ókkololla buli sual goríbar areggwá torika. Uore uggwá torika dahái, areggwá ki dahádde? Way dahádde, areggwá surot dahádde. Kinkin does not have an easier. Kinkinottú nái ekkán let. Easier hoóde ki? Letor hoóde. Te Kinkine hoódde, "May I borrow?" Añí udár loi faijjum né? "Your easier", tor lettán. Let hoilé to sinor, let pincil loi lekí ore buzái fele de, inore hoóde iriba. "May I borrow?" Añí udár loi faijjum né? "Your easier", tor lettán. Te Momoye hoódde, "Yes, ói, here it is", dór lo hoilé de iriya. Kinkine "Thank you" hoilé, cúkuriya hoilé. Momoye hoódde, "Not at all", beci no, beggún no, mani cúkuriya gorá no foribó hoilé de. Te aijja duwá nuwa, tuáñra nuwa word buli hoór, inore bála gorí cíki loiba, duror mazé añí bos gorí dir, baçi bidi, tuáñrattú aijjar ditiyo asan óibo, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.